Jingjima apsan. Jingjima mabo onde, namgen dumo. Ade banon na. Banon ba·aha onde dakode mo. Banon ba·aha be. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ia namen dukni kobor ong·aha. Ia nono bi·sa auna re·angemina an·tangni gamchatbegipa janggiko chio gimatna nangaoakaha. Na·simang songni nokni manderangni chio sandianiko nikna gita man·enga. Ian koborko man·soanide South Garo Hills Baghmara area-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Sawekogre ine mingachim ua song namen dukni ong·aha. Uni ma·drang maharirangna song nokna namen kalamani ong·aha. Nono bi·sa sakgni skul jokimingna auna re·baachimna auna re·baani ja·mano bisong rang·gitik chio gimaha inemna koborko man·soenga. Ian bisong class 8 ong·achim. Na·simang uamangni gimaenggipa noktangni manderangna na·simang bi·ani gisik ra·paboja, jakode uamang ka·dimeaniko man·a gita. An·tangtangni bi·sarangko mikachima dal·ani somoio na·simang simsakbo. An·tangni bi·sarangko simsakpabo ine na·simangna ia kan·gipa video-ko share ka·an baksa video-ko ra·baa. Songni manderang chianiko am·aha, gimagipa nono bi·sako man·aha. Ia bi·sako na·simang manigimin video-ko mesokjani na·simang chanchina. Ian YT-ni niam donga, unigimin na·simang mesokna gita man·ja. Kema ka·pachina. Ripengrang, da·alni video-de kan·gipa video-kosan na·simangna ra·baa. Nisoenggipa sakantikon mittelbea.